Nii, siis see on see analoogi nii-öelda ülesande. Põhimõtteliselt Martin ärkas üles. Nii, aga põhimõtteliselt siin on nüüd sama analoogsisend. Et ainuke, mida võiks teha, on see, et see plokk, mis on praegu Network 3-s, võiks toppida siia Network 1. Et sellest on ka olnud nagu abi, sest mõnikord te teete selle nagu töö valmis ja siis ta nagu käitub nagu natuke imelikult. Programmis või selles nagu prillidest näitab, et kõik on nagu korras, aga kui hakkate reaalselt keerama, siis nagu mitte midagi toimub. Tihtipeale on abi sellest, et panete selle Network 1. Nii, nüüd vaatame sihukest olukorda. Näete, siin on olemas sihuke I00. Antud juhul see on start-nupp. Kui me vajutame start-nupule, siis mingi LED, staatus LED hakkab tööle. Kohe ma leian selle stop-nuppu. Näete, ja see on see stop-nupp. Ja kui me vajutame stop-nuppu, siis sama LED ei tööta. See on tehtud selleks, et kui te vaatate seda networki, näete, iga networki ette on pandud see sisend, mis on selle väljundi aadressiga. Teen noolekesed, näete, siin olemas ja siin on olemas, siin on olemas. Just iga networki ette on pandud see, rohkem jällegi. See on tehtud nüüd selleks, et kui start-nupp on vajutatud, siis väljund hakkab tööle. See kontakt, mis on siin ees, läheb lukku, ehk siis kinni ja elekter saab läbi minna. Ja siis võetakse juba need komparaatori tehted ette. Kui ta on suurem kui 4, kui väiksem kui 6, siis mingi tuluke töötab. Kui on vajutatud stop-nupp, siis see väljund on reset asendis, ehk siis 0 asendis ja siit nagu ei lasta lihtsalt füüsiliselt elektrit läbi. Te võite keerata seda vasakpoolset analoogsisendit, aga nagu midagi ei juhtu, sest elekter ei lähe läbi. Ta küll tiksub siin sees, aga füüsiliselt või reaalselt tulukesed ei tööta. Ja näete, siin on samamoodi, et 2-st 6-ni mingi tuluke töötab, 6-st 10-ni järgmine tuluke, 10-st 11-ni järgmine ja see on stop-nupp. Et sellest on nagu abi. Et kui te panete siia nende analoogsisisendi ette mingisuguse memory, näiteks M01 või 11 või mis iganes, siis teoorias ta peaks töötama, aga praktikas ta ei tööta. Ta satub nagu segadusse. See on nagu seotud selle analoogsisisendiga. Kindlasti, mida ei tasu teha, on kasutada neid väärtusi MD0 ja MD2 siin ees. Siis see ka nagu teeb asja ainult hullemaks. Nagu näete, siin on veel see asi, et kui eelmistes töödes oli siin väljundite puhul nii-öelda set-reset, siin töös ei ole seda set-reset. On antud mingi vahemik 2-st 6-ni, siis see tuluke töötab. Kui ta ületab selle 6 väärtuse, siis tuluke ei tööta ja kui ta on alla selle 2 väärtuse, siis ka tuluke ei tööta. Ehk siis iga järgmise vahemikuga mingi järgmine tuluke hakkab tööle. Kus mu pilt on? Pilt ei ole hea. Ei tööta, okei. Aga põhimõtteliselt keerate nagu peale ja siis kordamööda järjest hakkavad tööle. Et sellest on nagu, see on üks töödest. Nii, küsimusi?